Тулли мар мобилизацие лекнисене эмелсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Медицина препарачӗсене республикӑри сывлӑх сыхлав министерствине пӑхӑнакан организацисен укҫи-тенкипе туяннӑ. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫар чаҫне ҫитрӗ. Вӗренӳ чаҫне эмелсем тиенӗ икӗ пысӑк машина килчӗ. Хут курупкӑсенче мӗн кирли веҫех пур. Шприц тата ҫӗре яхӑн тӗрлӗ препарат. Пурте пур. Веҫ ҫитет. Тавтапуҫ. Ҫӗре яхӑн курупка пурӗ 3 тонна таять. Гуманитари пулӑшӑвне Чӑваш Енри медицина ӗҫченӗсем йӗркеленӗ. Пӗрле фондран 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Пӗтӗм чӑваш ҫыннисене фонд пӗрлене пиртен питӗ пысӑк тавтапуҫ. Фонд пӗрлепе ҫӗнтерӳ пирӗнпе пулать. Кунта организацисем те, частный ҫынсем те, хӑйсем, инициативный группӑсем те, районсенчен питӗ нумай пулӑшу. И тем тӗрлӗ организаци хӑйсем тухаҫ, звонит тӑваҫ пире, калаҫ, мӗскер те пулин кирлӗ тӗкке. Звонит тӑвӑр, обращайтесь, пулӑшатпӑр. Вӗренӳ чаҫне Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем те килнӗ. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине тухмалли вырӑнта полк госпитальне йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш хут кунта пултӑмӑр. Малтанхинче те, хальхинче те салтаксем ытнӑ япаласене илсе килсе патӑмӑр кунта вӗсене. Вӗсем пире питӗ пысӑк список ҫырса пачӗҫ. Ҫав список тӑрӑх эпир вӗсене мӗн кирлӗ япаласене йӑлтах кунта ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Паянхи кунта вӗсене илсе килсе патӑмӑр ӑшӑнмалли япаласене, тӑхӑнмалли япаласене тата лекарствӑсем питӗ нумай. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Ку сӑмахсем кунта час-часах янӑраҫҫӗ. Мобилизацие лекнисене пур ҫын та май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Салтаксем каланӑ тӑрӑх, пурӑнмалли условисем лайӑх. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене ятарлӑ ҫар операцине илсе кайӗҫ.